Хәерле көн, Сибай телевидение эфирын яңлыктар сыгарылышы дәвам итә. Студияла Илфат Исламулов. Республика башлыгы Ради Хабиров мәдәният хезмәткәрләре көне алдынан бер төркем мәдәният һәм сәнгать әһелләренә наградалар тапшырды. Улар исемлегендә Сибай һынлы сәнгать мәктәбе укытучысы Әнвәр Игибаев та бар. Педагогка агастан һырлап эшләү остаһына Башкортостандың ат казанган мәдәният хезмәткәре дигән мактаулы исем бирелде. Әнвәр Нуриддин улы 20 елдан ашу яраткан эше менән шөгыльләнә. Яшь һөнәрмәндәрдә хезмәткә һөю, милли рух тәрбияләүгә зур өлеш индерә. Байтак укучылары күп конкурсларда катнашып, югары һөҙөмтәләргә ирешкән, еңеүҙәр яулаган. Әлеге көндә күбеһенең диплом эштәре мәктәп күргәҙмәләрен байыта. Уларҙың барыһы менән дә остаздары хаҡлы ғорурлана. Ҡайҙа ғына балалар менән йөрөмәнек, конкурсларға бардык, битендә катнаштык. Урындар алдык, үҙемдең дә беренсе урындар алдым битендә килешүгә. Балалар да урын алып тордылар. Шуларҙы күргәнендә ул республика килгәнендә күп выставкаларда катнашылды, төрлө фестивалларда катнашылды инде выставкама үҙенең күргәҙмәм. Шулай улар республиканы яҡлап төрлө нимәлә катнашылды, Рәсәй кимәлендә конкурсларда катнашылды. 4-5 ел эсендә баланы хусын инде үзенә күрә бер оста итеп сарыга була инде. Үзегә күрә монда эшләр безнең бик күп эшләр бар, матур эшләр инде. Шундай матур эшләр эшләп сагалар. Күп караганда, ситтән караганда кешеләр ашамаслык инде бетен. Чөнки баланы һәр вакыт әргәндә карап, юнәлеш биреп төзәтеп торһаң, оказывается, бала шундай матур эшләр эшләп сагала икән. Шуның скульптурага үсәвендә, скульптура һәм прорезной резьбаларына үтә күренмәле, кыркылмалы. Шуның дүңгәлек менән эшләгәннәр, хаватлар салдыр менән бер өҙөлмәй инде. Теге электән килгәндә мин шуны өйрәнеп үҙем вакытында шуны юнәлештә вакытлар эшләйм инде. Ağaçlarda, әйбердә өҙөлмәгән ағас менән дүңгәлектәп биҙәп эшләйм инде сабарлап. Ағастан һырлап эшләү күңел матурлығын бик ентекләп, тәфсирләп эшләүҙе талап иткән кәсеп. Ул элек-электән башҡорттарҙың көн күрешендә лә ҙур урын алып торған һәм әлеге көндә лә был ғәжәйеп мауыҡтырғыс һәм кәрәкле шөғөл үҫешә барыуы һәм киң таралыуы ҡыуаныслы. Мен шуға тиклем шкатулкалар эшләргә өйрәндем, ҡалаҡтар төрлө, скульптуралар, хайвандарҙың, картиналар, ағастан. Ағас эше егәрлелек, иплелек талап итә. Уҡыусылар дәртләнеп сувенирҙар, төрлө һындар, эш ҡоралдары яһау менән мауыға, хәрби ҡоралдар эшләү серҙәрен ныҡлы өйрәнә. Һырлап биҙәкләү һөнәре матур әйберҙәр, иҫтәлекле бүләктәр эшләү мөмкинлеге генә бирмәй, киләсәккә бик кәрәкле һөнәргә лә юлдар аса. Земфира Ғирфанова, Байрас Байбулов, Любовь Карпова, яңлыҡтар өсөн. Күсмә балалар стоматология кабинеттары республиканың район ҡалаларында үҙ эшмәкәрлеген башланы. Ошо көндәрҙә ул Сибайҙың коррекцион мәктәбенә килде. Мөмкинлектәре сикләнгән балаларҙың сәләмәтлеге һәр ваҡыт иғтибар үҙәгендә тотола. Коррекцион мәктәп етәкселеге уҡыусылар өсөн белем бирүгә генә түгел, һаулыҡтарын нығытыуға ла барлыҡ уңайлы шарттар булдырырға тырыша. Хәҙерге ваҡытта беҙҙең мәктәптә 108 бала уҡый. Уларҙың бөтәһе лә инвалид статустары бар. Хәҙерге ваҡытта улар менән 30-лаган уҡытыусылар эшләй. Уларҙың уҡытыусыларҙың икенсе образованиелары бар. Улар дефектологическое образование обязательное. Материаль, техник яҡтан, конечно, беҙҙең мәктәп ярлыраҡ. Хәҙерге ваҡытта именно беҙҙең балаларға, инвалид балаларға материал техник яҡтан кабинеттар етешмәй. Физкультура давалау кабинеты юҡ, бассейн балаларға кәрәк. И беҙҙең штатта логопедтар етешмәй. Коррекцион мәктәптә 2 көн дауам иткән һаулыҡ дәрестәренән бер балала ситтә ҡалманы. Ата-әсәләр дә баш ҡаланың юғары квалификациялы белгестәре консультацияһын һәм урында уҡ дауаланыу мөмкинлеген ҡулдан ысҡындырмаҫҡа тырышты.
Вот так. Ай, молодец. Вот так умный. Смотри, какой есть фонарик, смотри. Видишь? Он не кусается? Нет, посмотри. Посмотри. Точно. Вот, давай, вот, ищи туда. Стоматология кабинеты мөдире, югары категориялы табиб Лилия Исмагилова үткәргән һаулык дәресе укучылар, ата-әсәләр, укучылар һәм сакырылган кунактар өчен дә бердәй кызыклы һәм файдалы булды. Ысынлап та, тормыштың яме сәламәтлектә, сәламәт бала гына ихлас елмая, ә елмайганда тештәрең ак, тәвәл булуы зарур. Коррекцион мәктәп укучылары һаулыкка арналган сарала быга тагы бер тапкыр инанды. Земфира Гыйрфанова, Байрас Байбулов, Любовь Карпова яңлыктар өчен. Елайыр районында балаларды күрше авыл мәктәбенә укырга алып китеп барган автомобиль һәлакәткә осраган. Авария Юлдыбай Акъяр Сара юлының 18-нче сакрымында 24 март көне иртәнсәк теркәлгән. ВАЗ-21-дә 10 машинаһы менән идара итүче 46 яшьлек ир төп юлга сыккан җирдә газ йөк машинаһына юл бирмәгән һәм уны бәрдергән. Бәрелгән грузовик каршы юлдан килүче Hyundai Accent автомобиленә төкегән. Машиналарда 7 кеше булган, шуларның 5-әүһе балалар. Вакыйга урынына килеп еткән Рәсәйнең гадәттән тыш хәлләр министрлыгы хезмәткәрләре уларга машинанан сыгырга ярдәм иткән. Юл фаҗигаһендә курбандар юк, ләкин бөтә балалар да имгәнгән. Сегодня в районе 10 утра к нам поступил 5 пострадавших ДТП. Балалар Сибай үзәк дәваханасына килтерелде. Уларның 3-әүһе реанимациялы, 2-әүһе травматология бүлегенә урнаштырылды. Балаларды башкала дәвахананан күчерү ярамаганлыктан республика клиник дәвахананан белгечләр калага санитар авиация менән килде. Билдәле булуынса, водитель 5-8 класс укучыларын Япархат авылынан Матрай мәктәбенә укырга алып килә яткан. Был маршрут буенча һәр адна башында махсус автобус балаларды мәктәпкә ташып, адна дагында кире авылларына йөртә. Ягъни укучылар интернатта ятып укый. Ә бәләгә тарусыларды мәктәптә ташуды ата-әсәләр үз иңенә алган. Чөнки безнең балаларыбыз интернатка ятмыйбыз дип отказаться иттеләр. Мәктәп 9 класска тиклеменә ябып киттеләр. Ну, мәктәптә япкан вакытта Подвоз була дип обещать иттеләр. Подвоз бирмәнеләр. Заявление лагыранык, һәммән эленсе директорга йөрүнек, көрәшеп йөрүп каранык, тәки булманы. Менә шуның арканда без балаларды, ну мен кадымда халгайным, менә бер адна ятып өлгөрдем, менә икенче адна пятница көне авырып кайткайны. Понедельник, вторник дәрескә йөрмәнем. Сирек адагы балам бар дип, менә бүгенге сыгарып йибәргән, кайдан кирәк. Реанимациялы яткан кыздың эске органдары нык зыян күргән. Гүзәлия Искужнаның кызының һәм малайның таз һөяктәре һынган. Уларга кисә операция яһагандар. Травматология бүлегендә яткан малайларның хәле яхшыра бара. Гөлдәр Кадаева, Радмир Исәнголов, Байрас Байбулов, Любовь Карпова яңлыктар өчен. Ошының менән яңлыктар сыгарылышы тамам. Студиялы һеҙҙең өсөн Илфат Исламғолов эшләне. Беҙҙең тапшырыуҙарҙы шулай уҡ социаль селтәрҙәрҙә, бәйләнештә, Инстаграмда, YouTube каналында ҡарай алаһығыҙ. Ә мин һеҙҙең менән килә осрашҡандарға тиклем хушлашам. Һау булығыҙ.